Masz ucisk w klatce piersiowej z niewiadomego powodu. Budzisz się rano zmęczony, zmęczona. Masz napięte mięśnie, częstą potrzebę ziewania bądź wzdychania. Zostań ze mną chwilę dłużej, a dowiesz się dlaczego i jak możesz to zmienić. Jeżeli dolegliwości, o których mówiłam, dotyczą Ciebie, prawdopodobnie cierpisz na obniżone stężenie dwutlenku węgla we krwi. Taki stan może dotyczyć osoby, które zawodowo dużo mówią, permanentnie przebywają w stanie napięcia emocjonalnego, bądź często przebywają w stresie, i osoby, które właśnie przeszły zakażenie bądź chorobę jakąś układu oddechowego i zupełnie nieświadomie w trakcie tej choroby zmieniły swoją technikę oddychania, co nasz mózg zakodował jako właściwą i po wyzdrowieniu stosuje ją nadal. Co wpływa na obniżenie stężenia dwutlenku węgla we krwi? Niewłaściwa technika oddychania. Jeżeli wydychasz ustami powietrze, pozbywasz się zbyt dużej ilości dwutlenku węgla, co powoduje wzrost pH Twojej krwi i zaburza wymianę gazową w płucach. Pokażę Tobie kilka ćwiczeń, które pomogą uregulować ten poziom. Możesz je zastosować kilka razy w ciągu dnia, w zasadzie wszędzie, i może to zrobić każdy. Zanim przejdziemy do ćwiczeń, powiem Tobie, jak prawidłowo powinniśmy oddychać. Pierwsza zasada: przez nos. Druga zasada: nasze dolne żebra powinny lekko się rozszerzać, a brzuch lekko unosić i opadać przy wydechu. Trzecia: warto by było czasami świadomie zwrócić naszą uwagę na nasz oddech. Przechodzimy do ćwiczenia numer 1. Połóż swój palec wskazujący nad górną wargą, tak aby nie dotykał nosa, i zacznij oddychać. Przez nos wdech i wydech. Poczuj przepływające, wydychane powietrze. Zrób to kilka razy. Teraz przy kolejnym wydechu postaraj zrobić się go tak wolno, aby jak najmniej czuć ruch powietrza na palcu. Wdech przez nos i powolny wydech przez nos. Odłóż palec i postaraj się 5 razy zrobić pełen oddech bardzo powolnie. Tak jakby ten palec tam był i jakbyś nie chciała czuć tego przepływu powietrza po palcu. Wdech i delikatny wydech. Kolejne ćwiczenie. Prawą dłoń połóż na lewą stronę dolnych żeber, a lewą dłoń na prawą stronę. Dotykasz swoich dolnych żeber
I oddychaj przez nos. Wdech i wydech. I obserwuj, czy twoje żebra rozszerzają się na boki. Możesz dodatkowo lekko pociągnąć ramiona na dół, co ułatwi ci aktywację dolnych żeber. Wdech i wydech. Staraj się oddychać taką pojemnością, jak robisz to zazwyczaj na co dzień. I jeszcze 5 takich oddechów, zupełnie spokojnych. Znakomicie. Kolejne ćwiczenie. Ja to nazywam ćwiczeniem w trójkącie, jakkolwiek to brzmi. Wdychasz bardzo spokojnie powietrze nosem przez 3 sekundy. Wydychasz nosem przez 3 sekundy. I przez kolejne 3 sekundy zatrzymujesz ruch klatki piersiowej. I kolejny wdech przez 3 sekundy, wydech przez 3 sekundy i zatrzymanie. Spróbuj. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I przerwa. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Przerwa. Wdech. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I przerwa. Spróbuj jeszcze tak ciszę potrenować. Teraz podniesiemy odrobinę poprzeczkę. Będziemy to ćwiczenie wykonywać w kwadracie, czyli 3 sekundy wdech, 3 sekundy zatrzymujesz, 3 sekundy wydychasz i 3 sekundy zatrzymujesz. Zaczynamy. Super. To ćwiczenie możesz zmieniać, dostosowywać do siebie. Jeżeli 3 sekundy jest to dla Ciebie za krótko, to możesz to zrobić w 4 sekundy bądź w 5 sekund. Jeżeli 3 sekundy jest to za długo, to zrób to w 2 na początek. Tak jak dla Ciebie jest najlepiej, jak czujesz, że dla Ciebie jest najlepiej. Każde z tych ćwiczeń możesz wykonywać siedząc, stojąc, idąc, leżąc. Ja na przykład ćwiczenie na 3 bądź na 4 wykonuję w trakcie spaceru. Staram się to zgrać razem z tempem moich kroków, czyli 3 kroki wdycham,
3 zatrzymuję, 3 wydycham i 3 kolejne zatrzymuję. Dziękuję Ci bardzo za czas spędzony ze mną i za to, że poświęciłaś chwilę dla swojego zdrowia.